impilo yonele ilanga likhanyisile ndivukile kungezibele zenkosi yamakhosi ndithi nkosi makubechusi namhlanje zinyanya simthumela ipusi ngibona inyusi njikeleza inhloko umfuziselo wesasithaba sengilosi xesha lam lide lafika mani nanganqina utatomkhuludolosi ili nanda ufela phambili thulunga khali mama nzubuyo ngicelele kumdali phupha lombhali lizwe nje lami londifihla kuswiliwili mbizwe emoyeni qhumisa impepho siyeni sangoma sale ngoma sivumise amazansi enhliziyweni imamele endlebeni hlaziye emphefumulweni letha nandethe phuma kulomlomo yempilo amakulvumile mathi mathongo hlalotya daduba unsuse ndongo ukuze ngityhilekele injongo ashukuma amathambo xa ndimendungo ndongoza nsenze izikhungo ndikhuseleni ndikhukhileni watyhala vuleka masama Avumi. Wena niyaphupha. Indigha ngongoni. Ngoba ndithethe into ozibona ngayo. imbi yempilo kufayayo bendabe ndiligwala xa lufana nengcongole etyityimbayo phehluzeliswe nje yimimoya eqhubayo isendimlongo mnotshi isigidimi esithunyiweyo coming from a lineage is a high prestige and I pledge my allegiance to the village prophets. No amount of profits that can fill up my pockets will ever measure up to the wealth of Umoprekwanzi. amakulvumile